मरुप सुधीरो की ओके ओके नंगी मरुप सुधी यारबदे यारे another thing wafam amana तापियो पाप aikoi lamda masi hauji ori phib masi khudong thibe ngaktani कोई पाप engu pai khomba aikoi gi iram da masi da nangu bana ori ba kayana aikoi si ning ta phangde ba nagrik amoi loduna ning ta na bagi damak makut ta khulai pairo lal hauri nakal amuram dana aikoi si ning ta ba haiduna kangbu amu lai pangai like a war field si fighting amadi ning ta pamba ani gi marakta misem praja koi punsi hingba da awa bagi masak ni ko अदु देश खंगजे ये बाबू hey nana khangi ba di paw ni ne adubu khudong thi ba awa ba thodo mayam ching thenrak pa babung gi punsi da masing langa ba nati wafam amana तापियो पाप aikoi gi iram da masida ning tamagi namada terrorist organization kayamron thore कोई पाप hiram masida geni aikoi chamjara praja mayam sina hingba da punsi tangdu lai tadri ba phibam singsi aikoi na kumna khangbu loina na aikoi tawgadabadi any kinds of thawdok amatari yaudaba laithokpa nangthokpa heiba madudada gyan taba mi ei du kongna bani ko अदु पाऊ पार्टिसिपेशन इन शेयर एप्सदी अखोई मियोय बमन तो फम थोकरन खले wakhandu lairabdi nang chathokpa ya piba ngamde नेचर एंड ट्रूथ असुम बम सुम बाउ साहेब सि याउद्रबदी अखोई मियोय बन मतौ करम हिंगनी matamdu haukhre pai khomba yangu nangu popui mana nanga nachanu pi shayaga nakhoi ani bu hundolam matamda nachino pa nakhoi ani bu babungi khusana mana moiduna ai punsi asa ka oibani ngasigi malem gi leimai thagasida nachino pa nakhoi ani bu matau karanna thanamga de haibadudi nakhoi tam leiba lari singa du de yawro babunga tam mata ka experience gi khangadamani okay my son ngasida moina babu nonda haigedabadi oren kari lambi lam khangda sakhang de sing nangonda khulai utuna gari piram bu ka hairaba gari pitho amo paisa piu hairaba ayaw paisa pitho amo ahandra nahak yumda yaudara bu honra kadabani aro kari gumba nangi gari na mi thengura basu mi taura basu nang kanab cho hana yengamdara yum tar sel kadabani Shigera Changera Madu second step ni. Oh my god. Yung pai komba. Ako'y lamdam sige people sige mo. Adugi madik sathi. Wahangra mi hali. Mi mayu may thai. Gari thumay matra driver hali. Mar madar nahak. Kanab cho hana yengamdara yum tar sel kadabani. Ay te shoy de galore. Ay te hingla galore haibsna. Lamdam masigi miyam gi wakal